Pedro Willka Apaza. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan musparin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasamururqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Puku-pukukunapas, k'ankakunapas may karumanta takimushkarqan. Ichataq mani, llapan kay wawamasikunaqa q'uñi kaltuta ujarayta qallariykushkanku. Maraykuchus kay awqanakuypi llapan warmikuna purishkarqan paykunan wayk'uyapusqanku. Yaqapas chhaqay Wankani qaylla chiqanpin paykunaqa kashanku. Kunan kay paqarinpiqa intipas puka-pukataraq lluqsirparqamushkanña. Wayqikuna kunan p'unchawqa allinta wayk'uchikushunchis. Imaraykuchus llallinchis chhaqay qarakunata. Alquta hinapuni suq'unchis. Allinta wañunku chay millaykuna. Kunanqa manan pipas kamachiwayta atiwanchischu wayqiykuna. Kawsachun tawantin suyunchisqa. Ari wayqikuna kawsachun. Ari hinapuni waynakuna. Ñuqanchiskunaqa españolkunamanqa atiparqunchis. Ichaqa mana wañuqsqanchis yaw. P'amparillasunchispis harkaykunamanqa millay chaypi wikch'urayashkan almapis kawsaqninkutaqa. Papay, papay, papay. Ima ninkin wawa? Papay, manchakuni chay wañusqakunata p'ampaykuchisunmaniki. Manchakuni noqa tutakuna puriytapis. Ari wayqikuna uyaririwaychis. Allinmi kashan kaypi machu runa kayninta yuwaychariwanchis. Hinallataq kaypi ususi Leonardo nishawanchis hina. Hinantinpin taririkun wañusqakuna. Wayqikuna, manan sumaq runakunachu kaykuna wikch'urashan. Nuqanchis waqachiq wayqikuna. Aswanpis wakin nuqanchis taqa sipisqa wayqikunaqa q'alan sumaq p'ampasqa. Hinaqa sumaqta wayqikuna llapa apukunaq Pachamama Santa Tierraq sutinpin kaykunata chinkaykachishunchis. Astawanpis apukuna kallpanchamunawanchispaq sumaq puririnanchispaq. Kay pasaymantaqa wayqikuna Qusquta chinkarishunchis chaymantataq Limata cha'ashunchis. Allin qhari qhari. Ari wayqiykuna kunanqa manan wayrawan kuchkan puririshunchis manan pipas nuqanchis waqachiq llakichiq kanqanchu wayqikuna. Chayqa machu runa p'ampashunmi, p'ampayapusunmi yuwaq. Ama llakikuychu. A ver, maychay maqt'akunapas hawa t'uqu t'uqumusunchis chayqa purisqanchis hina mayullapipas chayqa chanqaykurisunchis millaymi chayqa hawapi kashanku. Allinmi chay wayqikuna. Ama mayumanqa chanqaykusunchu aswanpas hallp'aman sumaqta chinkaykachunchis. Mayuman chanqa. Ari wayqikuna. Millay karaniki wayqi. Ari wayqikuna chayqa mamacha Manuela mama. Mamitaypis yuwaq kakushanraq chayqa mama kukachata kiparimuy mama. Ari kayqa waway Pedro. Pedro waway. Ay mama. Ay huk huk hermanan waway Huancané llaqtamanta chayaramusqa. Hinaspa nin waway. Ima ninmi mama hina? Paysi waway imaymanata qanmanta mana allinta rimashasunki nin. Chaymantapis waway llapan kay runa masinchiskuna kaypikunachis mana kasun kay españolkunata. Ari mamacha. Chaykunata chayqa rikuy wañurparichiq. Ahinatas waway chay nispan willakumun waway imanasuntaq. Hinaqtaq mama purisaq kunan Potosita hinaqa Huancanénta mama pasasaq. Ama llakikuychu. Allinta qhawarikunki Pedrito, allinta qhawarikunki papay. Ama chay Diego Tupac Amaruwan qutuchikunkichu ari. Payqa ujinata hamutashan Pedrito. Mira, allinta qhawarikunki, purinki hina. Ari waway Ya, allinmi kashan mama. Qanña. Allinmi kashan mamacha Manuela. Qanña ususinchista qhawashanki. Ama llakikuy. Qanña qhawashanki, hinallataq qanmi umallinki. Allintan ñawpaqman aparishanki. Aman qunqankichu kay llapan waynakuna pikunachus nuqanchispi awqanakuq umalliq waynakuna purishan chayta. Ari, ari. Ñawpaqman qankunañan. Llapan soldadokunatapas qanña mama hina kamarichispa sumaqta wisankumantapas yuwaspa qhawashay. Ama llakikuychu papay, ama llakikuychu. Nuqaykuna qhawarishasaqku. Ari kaypi qhipakuq soldadokunata. Ari. Wakin waynakunataq ñawpaq punta waynakuna. Ari. Akulaña yasta qhawatapiychis imaykistapas chinkariyashuña. Haku wankarinta. Pasallanta. Huk munay sumaqa q'apaymi q'aparimusharqan chaqay p'unchayqa muña muñaraq haqay urqu kinraypiqa ichaqa kay urqu patamanta ancha munaymi rikukurqan hina quinua chakrakuna papa chakrakuna ichaqa wikch'usqa qura ukhupi kashkan kaqllataq ch'ukllakunapas wakin wasikunapas wikch'usqa mana uywayuq maymay wasipiqa allqullan waqakush karqan maymaypitaq manam pipas karqanchu imaraykuchus Pedro Wilcapasawankuskan tukuy runakunan purirqanku kay hatun awqanakuyman. Bueno, tupananchis kama mamá. Mamacha manayla qaña usita qaripshanki. Ama llakikuychu qaña Pedro purishay. Hinaspataq paykunaqa españolkunaq wasinman haykuspataq mari q'alata tukuy imaymanankunata hurqumurqanku hina uywakunata qullqinkunata qurinkunata qaqllataq tukuy imatachus larunpi kachishkarqanku q'alatam chaykunataqa qichunpurqanku chaqa paykunaqa hamushkanku q'ipi mana atiyraq kay españolkunaq kaqninkunata apamuspa. Wayqiykuna panaykuna! Imaynatachus qhawarirqanchis chaqay ñawpaq p'unchawkunapi anchayman hinan kunanqa puririshanchis. Wayqi panaykuna! Llaliyta tukupasunchis hinaqa manañan patrunkuna kanqachu nirqanchis. Manañan mistikunaq kamachinpichu purishun nirqanchis. Anchawta chayta rimasqanchista hunt'aspanchismi kunanqa wayqiykuna panaykuna purishanchis. Anchaymi hamurini qankunaman nirinaypaq manañan patrunkuna kanqañachu. Patrunman k'umuy p'unchawqa tukukunmi wayqikuna. Kunan p'unchawmantaqa wayqiykuna chaqay hallp'akunaqa hacienda nisqa españolkuna hap'isqan hallp'akunaqa abuelunchispaq machulanchispaq hallp'anta khilluyukuspa hap'isqa hallp'akunaqa makinchismanmi kunanqa chayarimunqa ayllumanmi tukuchishunchis llapan haciendakunata wayqiykuna. Chaypitaqmi llank'arishunchis wayqiykuna llapanchis minkawan hinallataqmi wayqiykuna llapanchis ayniwan llank'arishunchis kunanqa puririshunchis sapankanchismi chakrata llank'aspa manañan huch'uy hallp'apiñachu wayqiykuna luma qhatankunapiñachu llank'amushunchis aswanpas kay uqhu pampankunapin papata uririchishunchis phuturichishunchiswayqiykuna. Dios parasunki wayqiy Pedro Wilcapasa. Dios parasunki tukuymapas. Chayrayku kawsachun kay tawantin suyunchisqa. Ichataq mari ñawpaqpiqa lluqsimuchun mikhuna. Sinchi awqanakuy llakiymanta paykunaqa kunanqa ancha munay sumaq hatun kusikuypin kashanku. Ahinantin llaqtakunaman chayarispa paykunamanqa hap'iqarirqanku huk hatun kamachiq runakunaman hinataraqmi. Llakiykuna qhipamantaqa chayamurqan kusikuykuna. Ichataq mari llapan mayqinkunachus chiqaqmantapas apamurqanku kay yuraq runakunaq uywankunata kaqninkunata chaykunaqa ancha yupataraqmi paykunawanqa kutichipurqanku chay chiqaniqman. Ichataq kunanqa chayarispa kanku hinantin chiqaniqkunama llaqtamanta llaqta kusisqapis kusisqaraq. Ichaqa faltarirqanmi makiraq hallp'ankunapi chakrakunata ruwarinanpaq. Qaqllataq uywakunaqa manaña kapusqañachu. Astawanpas españolkunamanta qichumurqanku chayllawanñan kacharqanku paykunaqa. Hinaspataq mikhunaqa ichaqa faltarirqanmi tukuy runapaq. Imaymanaspalla paykunaqa waqmanta kunanqa hatariyta qallariykushkanku. Chachakumay, chachakumay, yachakuway nirqaykichu, yachakuway nirqaykichu. Piyakuyay, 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 Andrés, Andrés, wayqay, wayqay. Ama sinchita chaypi takichunkuchu. Yaraqaymantapas astawanraqmi wañunkuman paykunaqa. Manachuna mikhuna kaqhinachu kashan wayqay. Wayqikuna uyariwaychis. Samarikusuncha wayqikuna. Samarikusun aqhallatapas uhaykuychis. Wayqi, wayqi. Imanisunkitaq Pedro Vilcapasa chay ch'aqway qhapamanta? Ay, tío Diego, yachaq chaya. Pedroqa imatapas yachayta munanchu. Caramba, ahora chikari imanasuntaqri? Inka Tupac Amaru. Ima, ima. Maqay ina españolkuna trupanchuna hayamushanku. Maytaqri yaw, maytaqri. Wayqikuna, Ramón Ariasmi chayqa Arequipa llaqtamanta charqamun ashkha soldadokunantin. Yaw, uq españolkunataqa Diego Tupac Amaru. Ama hinata niychischu amasikuna. Up'allarisunchik chikanta. Asawanpas payman qayllacharispa rimarisunchis paywan. Don Ramón Arias dice que en la mitad de la distancia de los dos ejércitos, mañana quiere reunirse con Diego Tupac Amaru, llevando cada uno 6 hombres y los jefes que vayan sin armas. Andrés, ni phaway, ñuqanchisqa risunmi nispa. Ichaqa Pedro Vilcapasawanmi paynintinwanmi purina kanqa. Maypitaq chayqa tarikunri nispa nimuy. Tío, may piñacha Pedroqa Huancane ladomanmi purisharqan. Chaymantataq Mina Potosiman purinan karqan. Ah, chikaqa. Haku aribi, ñuqawan kuska purirqusunchis. Maypitaq kashan, a ver, tariparqusunchis usqhayllataña. Ya, tío. Paymanmi ya willananchis imaynatachus chay hamusqan chayman hina paywan kuskan purina kanqa. Tariparquna chikaqa maytaq caballokunata, a ver, watukuna ya caballokunaman, a ver. Sexto, caballota apamuy. Alfonso, maytaq chayqa riyatay. Shu, shu. Haku, haku, haku. Bas, Haku, tío, haku. Haku, haku. Hasta luego, hasta luego. Hasta luego, señor parlamentario. Chaqay Huancane llaqtapiqa achka wamasikunan huñurisqa kasharqanku. Chataqmari, llapan hina español wamasikuna hinallataq ayllu wamasikunawan kuska chawpi plazapi huñunakushkanku. Kay Pedro Vilcapasa hatun ejército nisqa chayqa wakiykuchikushkarqanmi mikhunapis hina kachun nisparaq. Paykunaqa qhalillaña lliw imaymana hatun phiñakuywanraqmi españolkunamanqa ch'usaqman kutichiyta munarqanku. Wayqiykuna panaykuna uyarimuysi. Kay saqra Pedro Vilcapasan llapan llaqtata muyuriranpushan wayqiykuna. Nosotros los súbditos de su majestad tenemos que saber que ese Pedro Vilcapasa es el diablo en persona. Sigue adorando a sus apus y rechaza la religión católica. Debemos atraparlo y matarlo. Fíjense, ese traidor Pedro Vilcapasa dice que no reconoce como soberano al rey de España, sino a su hija Tupac Amaru. ¡Hay que Por matarlo eso como debemos perro! prepararnos para atraparlo y entregarlo al corregidor Orellana. ¡Sí! ¡Muerte al hereje Pedro Vilcapasa! ¡Muerte! Estafma, estafma. Chukta phañane, chukta phañane. Chukta phañane, kataki. Chaykamaqa Pedro Vilcapasaqa waranqa runakunawan hina qhari hina warmi muyuykushkanku. Chaypimin tukuymanta chaqaqmantapas chaqay tukuy runaqa muyuykushkanku ari. Llapan indio masikuna uyarichis. Llapan indio masikuna mayqinkunachus lunkukuna iskay uyakuna allqu hina siqusqan kanqa españolkunawan kuskan. Wayqikuna manan pipas kallpanchistaqa qallariyta atinqachu. Chayqa llapa kallpanchiswan ñawpaqman puririshunchis. Kawsachun Tawantinsuyu! Pedro Vilcapasa, Pampachita, Wayqikuna iskay uyata Iskay uya kasqanmanta ninrinta kuchuqaychis mana uyarisqanmanta. Hinallataq makinta indio masinkunaman makin churaykusqanmanta makinta wituqaychis. Sipilla kashan! Sinchi yawar ukhupim tarikurqanku kay ayllu wamasi españolkunaman kutiqkunaqa. Imaraykuchus ñak'asqa, warak'asqa, umat uqusqa, llikchaki p'akisqa, wakinkunataq kasqanpi ayunaspa wañurqapunku. Hina qhari hina warmi. Aqllataq chayqa chaqay Vilquichico hinallataq Huancané. Chay chiqanaqkunaqa tawantin muyurisqa chiqanaqmantam chay llaqtakunaqa lluqta lawraykuyta qallarirqan. Ichataq mari paykunapaqqa huk hatun ñawpaqman puririymin karqan kay ayllu wamasikunapaqqa. Wayqikuna, manan ni huk españollatapas haqichunchu kay ayllupi. Hapiychis, qariraqtaqchu rimamushan. Ahinatan paykunaqa maqanakuypi kachkanku. Ichaqa marichayqa españolkunaqa huk hayk'allañan pasaqraqapushkan. Pedro Vilcapaza hinallataq llapa mayqinkunachus achka wamasinkunawanqa q'alatam wañurparquchinku. Hapiychis, hapiychis, sipiychis. Por favor, por favor, hermanitos indios. Yo era bueno, no me maten, por favor. Apistan sipiychis chay puka kunkata. ¡No me maten! Paykunaqa Ichataq mari kinsa tawa wamasikunaqa iskapakuyta yanashkanku. Chaqay pampalarutaña muyurqushkanku. Kawsayninkuta astawan ñawpaqman apayta munaspa. Aqnatan mana chaninkunaqa suwakuna llullakuna qillakunaqa wañunan. Wayqikuna, ay qillakuna yawar ch'unqakuna. Yawarninchista ch'unqaspan paykunaqa kawsanku. Kunantaq qhari qhariraq ñuqanchis sipi hamunraqtaq. Sipiychis! Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.